Ini nyaring ini kalau mau ngetes ini. Sedang. Iya. Jadi arahnya jangan ke orang gitu Mas. Saya tahu dia tes juga di sana pakai paku. Lantai kah? Mana kayak pokoknya jangan ke orang. Mana ya? Salah, Bing. Nah. Ah. Aduh. Oh. Aduh. Ini apa tuh? Ada pembunuhan. Udah bang. Ada lagi yang pakai mesin Wah. Pakai apa? buat nganu tembok. Betot. Ramset. Nanti ada pelurunya masuk. Ramset itu. Boleh nggak? Nggak tahu ya bandara apa. Boleh apa enggak? Oh, ndak lewat kapal. Paku ramset. Dia paku buat nembok kan memang tembok. Kayaknya boleh. Ada pesanan apa ya Pak? Killer ukuran berapa ini? 30 cm. Oh, ditulis. Sama yang termostat yang mana itu? Yang 77.000. Yang kecil atau yang HTC? Yang kecil yang 77.000, yang HTC kan 123. Berarti non kabel ya? Oke. 30 cm tadi ya? Komplain. Komplainnya. Oh iya pak, Komplain satunya rusak. plastik sampah ya? Iya. Mesan kan? Iya, Oh. kan ada pesanan. Ini rusak ini. Komplain.